Ya Allah. Apa yang kenapa? Itu mana apa ya? Ya Allah. Anak apa ini? Kayaknya mau minum alasan. Bukan kelas-kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wasallam. Syekh Muhammad At-Taibani rahimahullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma unikhat nggih pas. Nggih. Kula baleni nggih pas. Walamma unikhat lan ing dalem semangsane den jerumaken bifana ijatihi kelawan pelatarane
baik Kanjeng Nabi, kakek Kanjeng Nabi nyatane Abdul Muthalib, Sayyid Abdul Muthalib, apa mataya almaniyati, pati kang dadi tunggangan. Kafalahu mongko nanggung ing Kanjeng Nabi. Jadi ketika kakeknya Kanjeng Nabi meninggal, maka selanjutnya sing ngopeni Kanjeng Nabi sapa ammuhu, pamane Kanjeng Nabi. Jadi dilanjutkan oleh pamannya Kanjeng Nabi nyatane Abu Thalib, Sayyid Abu Thalib. Jadi dilanjut sing ngopeni Kanjeng Nabi niku Sayyidina Abu Thalib. Syaqiqu abihi kang dadi dulur kandunge abahe Kanjeng Nabi. Kang dadi dulur kandunge abahe Kanjeng Nabi nyatane Abdillah, Sayyid Abdillah. Jadi Sayyid Abu Thalib niku tunggal dulur kalih abahe Kanjeng Nabi. Faqama mongko jumenengi sinten Sayyid Abu Thalib. Mongko jumenengi sinten Sayyid Abu Thalib bikafalatihi kelawan nanggung Kanjeng Nabi, bi azmin kelawan sejo, bi azmin kelawan sejo kawiyin kang kuat, kawiyin kang kuat wa himmatin lan tegese sejo, wa hamiyatin lan ngreksa. Jadi Sayyid Abu Thalib niku sing nanggung Kanjeng Nabi sepeninggal kakeknya, bahkan bersama pamannya ini Rasulullah lama sekali ya, masuk lama sekali. Bahkan Sayyid Abu Thalib niku sing ngelindungi Kanjeng Nabi dari godaan-godaannya orang-orang kafir Quraisy. Jadi para musuh-musuh dari orang-orang kafir Quraisy. Jadi beliau menjadi tameng ya ketika berhadapan dengan orang-orang kafir Quraisy. Niku Sayyid Abu Thalib. Wa qaddamahu lan dinginaken sinten Sayyid Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Lan dinginaken sinten Sayyid Abu Thalib ing Kanjeng Nabi ala nafsi ing atase awak dhewe ne. Bahkan beliau saking hormati teng Kanjeng Nabi lebih mendahulukan Kanjeng Nabi dulu daripada dirinya sendiri. Wal banina lan putra-putrane bahkan lebih mendahulukan Kanjeng Nabi daripada anak-anaknya. Wa rabbahu lan didik sinten Sayyid Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Walamma balaghalan ing dalam semangsane tumeka sinten Kanjeng Nabi Isnai asyrata ing 12 apane sanatan taune. Ketika Kanjeng Nabi umur 12 tahun, rohala mongko budalan bi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa ammuhu pamane Kanjeng Nabi ilal biladis syamiyati maring negara Syam. Jadi ketika Kanjeng Nabi umur 12 tahun sama pamannya kalih Sayyid Abu Thalib, Sayyidina Abu Thalib diajak pergi ke tanah Syam. Jadi tanah Syam niku nggih Saudi, ya, Irak, terus Yaman. Itu kalau nggak salah bagian dari tanah Syam. Jadi cara sakniki itu gabungan dari beberapa negara di sekitar Arab Saudi. Kalau Iran itu masuknya Persia. Jadi Syam, Syria niku tasik tanah Syam, Damaskus. Jadi diajak untuk berdagang di sana. Lalu wa'arafahu lan ngenalaken ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta. Buhaira nyatane Bahira. Bima kelawan perkara hazahu kang merkole sinten Kanjeng Nabi ing ma
min wasfin nubuwati sangking sifat kenabian wa hawahulan mengku sinten Kanjeng Nabi ing ma. Jadi ketika di tanah Syam di Syria ada seorang pendeta, ya, pendeta bernama Bahiro. Lalu pendeta ini melihat Rasulullah, sosoknya Rasulullah, karena dia adalah seorang pendeta, ya, yang sudah tahu kitab Injil, kitab Taurat, di mana di dalamnya itu ada penjelasan bahwa akan datang seorang nabi akhir zaman. Maka hanya dengan melihat sosoknya Kanjeng Nabi umur 12 tahun, si Bahira ini langsung tahu, oh anak ini yang ditunggu, ya, yang sudah ditunggu selama sekitar 500 tahun sebelumnya. Jadi langsung tahu bahwa beliau ini adalah Rasulullah. Paqala lan ngucap sapa Bahira, rahib Bahira ini sak temene ingsun niku arahu ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Sayyidul alamina ing dadi gustine wong alam kabeh. Wa Rasulullah lan dadi Rasulullah wa nabiyahu lan nabine Gusti Allah. Jadi ketika melihat Kanjeng Nabi sekilas dia langsung mengucapkan, saya tahu anak ini nantinya akan menjadi, ya, pemimpin seluruh makhluk yang ada di alam semesta ini. Akan menjadi Rasulullah, akan menjadi Nabi nih Gusti Allah. Padahal saya umur 12 tahun itu. Qad sajada teman sujud lahu maring Kanjeng Nabi apa asyajaru wit-witan wal hajarulan watu. Jadi pohon-pohonan, batu-batuan, ya, makhluk yang selama ini kita anggap tidak memiliki nyawa, itu semuanya sujud ketika Rasulullah itu datang, ya. Jadi Rasulullah itu ketika berjalan awan selalu mengiringi. Ketika Rasulullah duduk, Rasulullah tidak pernah kena panas, ya. Ketika Rasulullah berada di bawah pohon yang asalnya nggak rindang langsung rindang. Bahkan batu-batuan sujud kepada Rasulullah. Makanya batu yang diinjak oleh Rasulullah itu melembut, ya. Ada beberapa batu peninggalan sejak zaman Rasulullah yang di situ bekas kakinya Rasulullah. Itu bukan diukir, tapi batu yang keras ketika diinjak oleh Rasulullah itu dia melembut. Saking cintanya kepada Rasulullah, saking hormatnya. Jadi dia meninggalkan sifat aslinya yang keras, ya. Dia lebih memilih kepada cinta, ya. Akhirnya melembut. Akhirnya apa? Ketika Rasulullah sudah lewat, ya, bekas kakinya Rasulullah itu tetap ada sampai sekarang, ya. Jadi rela meninggalkan sifat fitrahnya demi kecintaannya. Wala yasjudani lan ora sujud apa asyajaru wal hajar. Lan ora sujud apa asyajaru wal hajar illa linabiyin, kecuali maring nabi. Allahu kang akeh baline sapa nabi ing Gusti Allah. Dan batu sama pohon itu tidak akan sujud kecuali kepada seorang nabi. Wa innalan sak temene ingsun niku lanajidu nyekti nemokaken sapa ingsun. Nak tahu ing sifate Kanjeng Nabi fil kutubi ing dalem pira-pira kitab al-qadimati kang dingin, as-samawiyati kang bangsa langit. Di ucapannya Rahib Bahira, aku sudah menemukan sifatnya Rasulullah ini di kitab-kitab langit sebelumnya. Jadi tentang kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, ya, Shahifai Nabi Ibrahim, Shahifai Nabi Musa. Ya, dan Shahifah, masing-masing nabi itu kan punya Shahifah, ya, punya kitab. Wa baina katfaihi lan ing dalem antarane welikat lorone Kanjeng Nabi khatamun nubuwati, lan iku ing dalem antarane welikat lorone Kanjeng Nabi khatamun nubuwati utawi setempel kenabian.
Waqat ammahu lan meratani ing khatamun nubuwah apa an-nuru cahaya. Wa ala hulan lan meratani apa nur ing khatamun nubuwah. Wa amara lan perintah sapa rahib Bahira, ya, ketika Bahira tahu bahwa anak yang dibawa oleh Sayyid Abu Thalib ini adalah seorang nabi, nantinya seorang rasul, bahkan Sayyidul Alamin, orang yang sudah ditunggu ratusan tahun sebelumnya. Lalu apa perintahnya? Ya. Wa amarolan perintah sopo rohib ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biraddihi kelawan balik akan Kanjeng Nabi ila Mekkah tamaring tanah Mekkah. Takhawufan krana wedi alaihi ing atase Kanjeng Nabi min ahli dinil yahudiyati saking ahline agama Yahudi. Akhirnya kalih Bahira dikengken Sayyid Abu Thalib niku kan ngejak Kanjeng Nabi kan mulih teng Mekah. Dikhawatirkan apa? Dikhawatirkan dibunuh oleh orang-orang Yahudi. Karena dalam sejarahnya orang Yahudi itu banyak membunuh para nabi. Kayak Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu dibunuh sama orang-orang Yahudi. Ya termasuk Sayyidina Isa. Sayyidina Isa itu kalau nggak diangkat sama Allah itu kan juga terbunuh, disalib itu kan. Akhirnya Nabi Isa diangkat sama Allah dan yang dibunuh bukan Sayyidina Isa, tapi orang yang wajahnya diserupakan dengan Nabi Isa. Dalam sejarah dikatakan bahwa orang itu bernama Yudas Iskariot. Jadi mantan muridnya Nabi Isa yang di situ dia akhirnya ingkar sama Nabi Isa, dan dia bersama orang Yahudi ketika mengejar Nabi Isa sama Allah wajahnya disamakan sama Nabi Isa. Akhirnya dialah yang disalib oleh orang-orang Yahudi. Faraja'a mangko bali sinten Sayyid Abu Thalib bihi kelawan gawa Kanjeng Nabi. Walam yujawi selan orang liwati sinten Kanjeng Nabi minasyami saking tanah Syam. Al-Muqaddasi kang den suciaken busrahu ing kotane tanah Syam. Jadi belum sampai kota, Sayyid Abu Thalib kalih Kanjeng Nabi sudah kembali lagi ke tanah Mekah. Adirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadim min salati wa taslim. Walamma balaghalan ing dalam semangsan itu Mekah sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 25 lan 20. Ketika Kanjeng Nabi umur 25 tahun, apane sanatan taune safaro mengko lunga sinten Kanjeng Nabi ila Busra maring kotane tanah Syam. Jadi setelah berapa tahun itu 13 tahun berikutnya, jadi Kanjeng Nabi terakhir ke tanah Syam umur 12, umur 25 beliau kembali lagi ke tanah Syam. Fi tijaratin ing dalem dagang, berdagang li Khadijah kaduweni Sayyidah Khadijah Al-Fatiyati kang kaya wadon kang enom. Jadi Sayyidah Khadijah umur 40 tahun tapi seperti perempuan yang masih muda. Wa ma'ahu lan iku sartane Kanjeng Nabi gulamuha utawi punakawane Siti Khadijah. Maisarah nyatane Maisarah niki namine cowok nggih. Namanya laki-laki. Maisarah natane Sayyid Maisarah. Yakhdimuhu kang nglateni sapa Maisarah ing Kanjeng Nabi alaihi sholatu alaihi ku ing atase Kanjeng Nabi sholatu utawi sholawat. Wa yakumulan jumeneng sapa Maisarah bima kelawan perkara
anahu kang ngersakaken sinten Kanjeng Nabi ing ma. Jadi umur 25 Kanjeng Nabi pergi lagi ke Syam dalam rangka untuk berdagang. Lah sing ngancani namine Sayyid Maisarah. Jadi Sayyid Maisarah itu karyawannya ya, karyawannya Siti Khadijah. Jadi ngancani Kanjeng Nabi teng Syam untuk berdagang. Fanazala mangko leren sinten Kanjeng Nabi tahta sajaratin ing dalem ngisore uwit. Lada saumaatin kang lada saumaati nasturo ing dalem sandingi langgare pendeta Nasturo. Jadi pada waktu itu di tengah perjalanan Sayyid Maisarah kalih Kanjeng Nabi leren teng di bawah pohon di dekat musola ya, musola pendeta. Jadi cara sakniki nggih musola tapi musola Kristen lah. Teng sandingi gereja. Gerejane ngene Pak Nasturo. Rahibin Nasroniyah kang dadi pendetane agama Nasrani. Jadi Pak Nasturo niku pendeta Nasrani. Fa'arafahu mongko kenal ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta Nasturo. Jadi hanya dengan melihat sekilas ya si pendeta Nasturo itu langsung tahu, oh ini Kanjeng Nabi ini. Jadi sama dengan Bahiro tadi. Jadi si Bahiro itu melihat sekilas langsung tahu kalau itu Kanjeng Nabi. Begitu juga dengan Nasturo. Makanya apa? Kenapa kok seperti ini? Di Al-Quran sudah jelas sekali disebutkan. Jadi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Jadi para pendeta-pendeta Yahudi Kristen itu mengenal Kanjeng Nabi itu lebih mengenal Kanjeng Nabi daripada mengenal anaknya sendiri. Jadi pendeta-pendeta Yahudi sama Nasrani yang zaman dulu belajar langsung Injil sama Taurat itu, dia itu kalau disuruh mendeskripsikan, menjelaskan anaknya sama Kanjeng itu lebih kenal Kanjeng Nabi. Karena di dalam Taurat sama Injil itu dijelaskan secara detail ya, jasadnya Rasulullah sama sifat-sifatnya Rasulullah. Makanya seperti ini tadi, Bahiro sama Nasturo hanya melihat tok. Jadi berhadapan langsung dengan Rasul, langsung tahu kalau itu adalah Rasulullah. Karena dijelaskan secara detail ya, Kanjeng Nabi itu seperti apa, Rasul akhir zaman itu seperti apa. Idmala krono condong, idmala krono condong ilaihi maring Kanjeng Nabi opo zilluha iyub-iyubani syajarah. Jadi si rahib tadi, pendeta tadi melihat ini kok aneh. Jadi pohon itu ya, pohon itu semuanya mengarah untuk ya, nyiup-nyiupi Kanjeng Nabi. Jadi gak koyo biasane gitu. Namanya pohon di Timur Tengah. Pohon di Timur Tengah itu jangan samakan dengan pohon di sini di tanah Jawa. Ya, pohon di Timur Tengah itu apa? Daunnya itu kecil-kecil, ya, daunnya kecil-kecil, terus pohonnya itu jarang yang besar karena nutrisi airnya kan kurang, padang pasir. Jadi kalau misalkan ngiyup gitu, nah, jadi di bawah pohon itu enggak seperti kita itu kayak di bawah pohon cemara itu tidak. Jadi tetap kena panas kalau di sana itu. Lah tapi ketika yang di situ yang ada di bawah pohon itu Rasulullah, itu aneh gitu loh. Jadi seakan-akan daun itu bersatu ya, satu pohon itu bersatu untuk melindungi agar Rasulullah itu tidak kena panas. Makanya langsung si rahib itu, wah ini aneh ini gitu. Alwarifu kang dawa wa awahulan ngungseaken apa zilluha ing Kanjeng Nabi. Jadi daun-daun itu bersatu menjadi pohon yang rindang, melindungi Kanjeng Nabi dari terkena sinar matahari. Faqala lan ucap sapa Nasturo, manazala ora leren tahta hadhihi sajarati ing dalem ngisore ikilah uwit.
qattu babar pisan sapa illa nabiyun kecuali nabi tu sifatin kang duweni sifat naqiyatin kang bersih. Lah pohon yang dibuat untuk berteduh Kanjeng Nabi ini sampai sekarang masih ada. Ya, pohon ini kalau nggak salah ada di Jordan, ya di Yordania. Dan itu posisinya di tengah padang pasir. Sampai sekarang masih rindang itu dan menjadi tempat bersejarah karena pernah dibuat untuk istirahatnya Rasulullah. Jadi dia itu pohonnya sendirian di tengah padang pasir tapi sangat rindang sampai sekarang. Gara-gara angsal barokah Kanjeng Nabi. Wa rasulun lan dadi utusan, dadi rasul. Qad khassahu kang nartentokaken ing rasul sinten Allah taala Gusti Allah taala bil fadhaili kelawan kautamaan. Wahabahu lan paring sinten Gusti Allah ing Kanjeng Nabi. Maqala nuli dawuh sinten sapa Nastura, karena tahu keajaiban itu maka dia bilang, ya si Nastura pendeta tadi bilang li Maisarah maring Sayyid Maisarah. Jadi bilang ke temannya Kanjeng Nabi. Fi ainaihi ing dalem fi ainaihi iku ing dalem netra lorone Kanjeng Nabi hamratu tawi abang. Afi ainaihi, niki pertanyaan nih. Afi ainaihi apa to iku ing dalem netra lorone Kanjeng Nabi hamratu tawi abang. Jadi si Nastura tanya kepada Maisarah, Sayyid Maisarah, nopo teng di antara dua matanya Kanjeng Nabi itu ada merahnya. Istidharon krana mertelaaken lil alamati maring tetenger al khafiyati kang sama. Fa ajabahu mangko jawabi sapa Maisarah ing Nastura bina'am kelawan nggih. Nggih bener di antara netra lorone Kanjeng Nabi ada warna merah. Fa haqqa mangko dadi nyata ladaihi ing dalem ngersane Nastura apa ma perkara zannahu kang nyono sapa Nastura ing ma fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Wa tawakhahu lan naja sapa Nastura ing ma. Wa qala lan ngucap sapa Nastura ketika tahu bahwa apa yang ditanyakan itu benar, maka Nastura berpesan kepada Maisarah maring Sayyid Maisarah. La tufarikhu wa kun ma'ahu bisidqi azmin wa husni tawiyatin. La tufarikhu ojo sampai pisah sapa sira ing Kanjeng Nabi. Jangan pernah engkau berpisah dengan Rasulullah. Wa kun lan ana sapa sira iku ma'ahu sartane Kanjeng Nabi bisidqi azmin kelawan temene sejo. Ketika kamu bersama Rasulullah jangan pernah berpisah dan selalu bersikap jujur. Wa husni tawiyatin lan bagus hati senantiasa menjaga hati. Fa innahu mangko sak temene Kanjeng Nabi iku mimman setengah sangking wong akramahu kang mulyakaken ing man sinten Allah taala Gusti Allah taala bin nubuwati kelawan sifat kenabian. Wajtabahu lan milih sinten Gusti Allah ing Kanjeng Nabi. Jadi perkataannya sama persis dengan ucapannya Bahira. Jadi si Nastura sama Bahira memiliki kesimpulan yang sama. Ya, jadi anak ini ya kalau tadi anak umur 12 tahun, sekarang Kanjeng Nabi pemuda umur 25 tahun. Jadi pemuda ini sebentar lagi akan diangkat menjadi seorang nabi, seorang rasul yang sudah ditunggu selama sekian ratus tahun oleh orang-orang Yahudi, oleh orang-orang Nasrani. Summa adanu limbali sinten Kanjeng Nabi ila Makkah maring tanah Mekah. Fara'atuhu mangko ningali ing Kanjeng Nabi sinten Khadijah tu Siti Khadijah. Mukbilan hale wong kang madhep
Wahia utawi hale utawi Siti Khadijah iku baina niswatin ing dalem antarane pira-pira wong wadon fi aliyatin ing dalem panggung. Ketika Kanjeng Nabi kembali ke Mekah, Siti Khadijah niku nginceng Kanjeng Nabi. Jadi di lantai 2 Kanjeng Nabi baru datang, ya Siti Khadijah melihat Kanjeng Nabi bersama teman-temannya. Wa malakani utai malaikat loro iku ala roksihi ing atase mustakane Kanjeng Nabi. Lah kok ndilalah napa? Di antara Rasulullah itu Siti Khadijah melihat malaikat. Jadi malaikat sing biasane gak ketara ngetara. Asyarifi kang mulya min wahaji syamsi saking panase srengenge. Qad azallahu kang ngiyup-ngiyupi sapa malakani ing Kanjeng Nabi. Dilalah kok Siti Khadijah diparingi ngerti ngoten lho. Kalih Gusti Allah dikai izin bahwa di atasnya Rasulullah itu ada 2 malaikat yang sedang melindungi dari panasnya matahari. Padahal Sayyid Maisarah kepanasan, Kanjeng Nabi mboten. Jadi koncone kok kena panas, ya orang-orang sekitar Kanjeng Nabi kepanasan. Lah di atasnya Rasulullah itu ada awan, ya 2 malaikat itu tadi. Lah itu Siti Khadijah dikasih tahu gitu loh kalih Gusti Allah. Wa akhbaroha, habis itu wa akhbaroha lan awe khobar ing Siti Khadijah sapa Maisarah, Sayyid Maisarah. Bi annahu kelawan sak temene Maisarah iku ra ningali sapa Maisarah zalika ing mengkono-mengkono malakani, ya. Bisafaring dalem lunga kullihi ing dalem sekabehane safar. Ketika Sayyidah Khadijah tahu ya sesuatu yang luar biasa itu, ditambah maneh kali laporane Sayyid Maisarah. Jadi Siti Khadijah tanya ke Sayyid Maisarah, sampai apa yang ngerti lek Kanjeng Nabi itu gak tahu kena panas, ada 2 malaikat yang melindungi. Nah jawabnya Sayyid Maisarah nopo lho jenengan lho tasik ngertos sepindah. Lah kula mulai berangkat dari Mekah ke Sam, sampai dari Sam ke Mekah tiap hari 24 jam, ya ketika siang selalu tahu, ya ternyata bukan Siti Khadijah saja yang tahu itu. Jadi Sayyid Maisarah nggih ngertos kalau ada malaikat yang sedang melindungi Rasulullah selama perjalanan. Akhirnya napa? Wa bimalan kelawan perkara kala kang ngucap lahu maring sapa ar-rahibu pendeta. Begitu juga Sayyid Maisarah juga laporan adanya pendeta yang ngasih tahu bahwa Rasulullah itu adalah calon, ya nabi akhir zaman. Wa auda'ahu lan nitipaken sapa rahib ing Maisarah ing Kanjeng Nabi ladaihi ing dalem sandinge Maisarah minal wasiyati saking wasiat. Jadi kabeh kalih Maisarah niku kalih Sayyid Maisarah dijelasne teng Siti Khadijah. Wa dha'afa la nikel-nikelaken sinten Allah Gusti Allah fitil katijarat ing dalem mengkono-mengkono dagang ribaha ing badine tijarah. Ribaha ing badine tijarah wa namma ulan ngundak-ngundakaken sinten Gusti Allah ing ribaha. Dan yang spesial lagi apa? Ya, ketika Siti Khadijah mengutus Rasulullah niku berdagang ke Syam tadi, jadi badine niku tikel matikel, ya. Jadi sing biasane cuman badi 1000 misalkan, ini badine sampai 10.000 sampai 100.000. Karena angsal barokah Kanjeng Nabi niku. Jadi pokok enten tiyang kok melihat Kanjeng Nabi langsung pengen tuku dagangan, ya. Jadi terpesona oleh nurnya Rasulullah. Jadi niku dilaporne sedanten teng Sayyid Maisarah. Jadi mulai dilindungi awan, dilindungi malaikat, mulai napa ngiyup teng isore uwit niku mboten kepanasan blas, ya. Mulai ketemu rohib, terus badine kuwatah, itu dilaporne sedanten. Akhirnya napa? Ya, dilafat selanjutnya niki akhirnya Siti Khadijah niku terpesona kalih Kanjeng Nabi. Fabana wallahu alam bisawab.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.